ʻOutou tē mātau i teie nei rēni nō te haʻapurororaʻa te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa ora na tātou i te aroha o te Atua i teie nei poʻipoʻi ʻāpī mau. Nō te taime mātāmua paha ʻoutou i teie nei rēni, ʻia ora na atoʻa ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī i te aroha mau o te Atua. Tei roto paha ʻoutou i tō ʻoutou mau faʻaroʻo, tere noa ai, nā niʻa i te ara tiʻa, haere marū, haere pāpū. E ʻia ora na atoʻa ʻoutou. Tae noa atu ʻo tē pārahi ra i te ʻutuāfare ānei, ʻia ora na atoʻa ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻAore rā, tei tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa, faʻaroʻo noa mai ai i te faʻanahoraʻa nō teie nei poʻipoʻi, ʻia ora na ʻoutou i te aroha o te Atua. Te mau vāhi atoʻa tei reira ʻoutou, ʻia nehenehe te aroha mau o te Atua ʻia vai mai nei iā ʻoutou, e ʻia ʻāpeʻe mai iā ʻoutou i teie nei taime, nā te mana o te Vārua Maitaʻi. ʻIa nehenehe ʻoutou ʻia māramarama maitaʻi i te parau a te Atua, ʻo tā te mau tāvini, mātou ia te mau tāvini, ʻo tē māʻitihia mai nō teie nei poʻipoʻi, nō te vauvauraʻa atu i te parau a te Atua i mua iā ʻoutou. Teie, tae noa atu atoʻa i te mau taʻata ʻo tē ʻāpeʻe mai ra nā niʻa i te rēni natirara, Facebook ānei ʻaore YouTube. Māuruuru atoʻa i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, e ʻia ora na atoʻa i te aroha o te Atua. Tā tātou nūmera, faʻahaʻamanaʻohia atu tā tātou nūmera, 40 45 59 60, nehenehe ʻoutou e niuniu noa mai. ʻAore rā i te rēni natirara, nehenehe ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou mau manaʻo. ʻAore rā tā ʻoutou nei mau uiraʻa, mau uiuiraʻa. Nā ʻoutou te reira e faʻanaho mai, e tē vai ra te mau taʻata i ʻō nei nō te pāhono atu i tā ʻoutou mau uiraʻa. I teie nei poʻipoʻi, nō te rauti atu nā tō tātou nei reo. E toru ia mātou e rauti atu nā tō tātou nei reo. ʻOia hoʻi vau nei, te tuahine Adeline, tae noa atu i te taeaʻe Anselme, e te ʻorometua Manate, nā Nuʻuhiva roa mai, e te taʻata haʻapaʻo pitopito ra, ʻo tō tātou taeaʻe ia Manuʻa. Haʻamata tātou nā niʻa i te taeaʻe Anselme, ʻia ora na te taeaʻe, e aha te huru i teie poʻipoʻi? ʻOia mau, tuahine Adeline, māuruuru paʻi, ʻia ora na paʻi tātou te fārereiraʻa, roto i te poʻipoʻi ʻāpī, e hau atu iho ā nō te tuhaʻa, tuatāpaparaʻa i te tahi tuhaʻa o te parau nā te Atua, ʻia nehenehe e tauturu ai ia tātou, roto i tō tātou oraraʻa i terā mahana, i terā mahana, mea hau atu rā, roto i te oraraʻa pae vārua, tā tātou e mau nei. E maitaʻi tātou pāʻatoʻa, e ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, i te vāhi tei reira ʻoutou, tē faʻatae atu nei au tō tāpaʻo aroha, e ʻoutou, i roto i te Atua, tē haʻapaʻo mai ia tātou nei. Māuruuru te taeaʻe Anselme, ʻorometua Manate, e aha te huru i Nuʻuhiva na? E, ka ʻohana nui, tuahine Adeline, tae noa atu ia Tonton Anselme, mea ʻoaʻoa te fārereiraʻa nā roto i teie nei rāveʻa, e hau atu ra te reira, i roto hoʻi i te parau nō te tuatāpaparaʻa i tāna ra parau. E haʻamaitaʻi atoʻa te Atua ia tātou, tae noa atu i te mau feiā atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei, e tē faʻaroʻo atoʻa mai nei. Nō reira, tē rāriʻi mai ia te tahi pororaʻa, poroʻiraʻa nō tātou, nō ʻō nei mai i te fenua Nuʻuhiva, e mea maitaʻi roa mātou. Māuruuru. Māuruuru te ʻorometua, nō reira, ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra, ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai ra, e ʻoutou tē pārahi i tō ʻoutou ʻutuāfare, ʻaore rā i te fare tāpeʻaraʻa, fare utuuturaʻa maʻi ānei, tō ʻoutou nei mau faʻaroʻo, tā ʻoutou mau vāhi raveraʻa ʻohipa, te vāhi atoʻa tei reira ʻoutou. ʻIa nehenehe te Atua e haʻamaitaʻi mai ia ʻoutou i teie nei mahana. ʻĀmene. E fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te ʻĒtārētia ʻAtevenite Mahana Hitu, ʻo tē faʻatae atu ia ʻoutou i te aroha i teie nei poʻipoʻi, nā roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. Haʻamanaʻo atu tā tātou nūmera, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, niuniu noa mai i te nūmera 40 45 59 60. Hou tātou haere atu ai i tā tātou tumu parau nō teie nei mahana, ʻoia hoʻi tā tātou tumu parau, ʻa haʻamori i te Atua poiete. E ani ia tātou i tō tātou nei, tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia nehenehe ia ʻia pure mai nō tātou. ʻOia mau, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi rahi ā mātou iā ʻoe, i te ora tā ʻoe e hōroʻa i roto ia mātou, i roto i teie mahana ʻāpī, tā mātou e fānaʻo nei. E māuruuru atoʻa ra te Atua, nō tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, tē nehenehe mātou ʻia heheu, ʻia tuatāpapa, e ʻo te tuhaʻa ia tā mātou e haʻapaʻo mai i teie taime nei. E tāparu ra mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, e arataʻi i teie nei tuatāpaparaʻa, ʻeiaha i roto i tō mātou ʻite taʻata, tā mātou feruriraʻa, tā mātou faʻanahoraʻa nei, ʻia nehenehe rā ʻia arataʻihia e te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia ʻite mātou e aha tā ʻoe tō mātou Atua e hinaʻaro ra i te aʻo mai ia mātou. Haʻamaitaʻi te aʻo mai tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa nei, e faʻaroʻo tāmau mai nei, i roto i te mau haʻapurororaʻa o teie nei rātio, e ʻia haʻamaitaʻihia rātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. I roto ā mātou i te ʻaera parau mau, e nā tō parau mau hoʻi e faʻatiʻa mai ia mātou. I te aroha mai ra i tā mātou pure, tāparu, e faʻatae atu nei ā, nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou nei pure. E au te hanahana iā ʻoe, e te Fatu, e te Tura, e te Mana, nā ʻoe hoʻi i hāmani i te mau mea atoʻa nei, e nō tō ʻoe hinaʻaro i mau ai, e i hāmanihia ai rātou. ʻApotarupo pene 4, ʻīrava 11. Tā tātou ia ʻīrava tāmau nō teie nei hepetoma. Mai tā e parau atu ia ʻoutou e ʻaruʻa ra, tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma, ʻa haʻamori i te Atua poiete, ʻoia atoʻa te tumu parau nō teie nei mahana, haʻamori i te Atua poiete. E review mai rā tātou i te tumu parau nō inanahi ra, nā tō tātou ia ʻorometua Manate e arataʻi mai te reira. Tei iā ʻoe na, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, tuahine Adeline. Inanahi ra, ʻua hiʻo mai tātou terā tumu parau hōʻē hoa pāpū i roto i te ʻati. Te tahi ia taʻata, ʻo tei arataʻi, ʻo tei ora, ʻo tei faʻaū atoʻa ia i te fifi i roto i tōna oraraʻa. I teie mahana, tē ʻite ra tātou ē, taua taʻata ra, ʻo te Metia ia. E nō reira, mai tā tātou i ʻite inanahi ra, mea pāpū maitaʻi, nehenehe hoʻi tātou e tiʻaturi i te hōʻē taʻata, e nehenehe e ora i te ʻahu ia tātou i roto i teie nei tau fifi mau. E hau atu ra tātou e nā reira ai, tē faʻaʻite ra te Pīpīria ē, e au ia tātou ʻia fāriʻi, e ʻia tiʻaturi pāpū tātou i tō tātou Atua. Nō te mea ʻo ʻoia atoʻa tei faʻaruru i te mau ʻohipa, e parau tātou mau ʻohipa ʻati. E i teie nei, mai te peu ē ʻua tiʻa iāna, ʻua tiʻaturi tātou iāna, e nehenehe ʻoia tātou e ora atoʻa mai iāna ra te huru. Mā te ʻore e haʻaturori tō tātou feruriraʻa. Nō reira, faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻa haʻamori i te Atua poiete. Nehenehe tātou e parau ē, ʻo te Atua, Ietu Metia, tō tātou Atua, tei poiete i teie nei ao. E mai te peu nāna i poiete, nehenehe ia tātou e tiʻaturi pāpū iāna. ʻA tahi ia. Te piti, tē parau ra ē, ʻaita ʻoia i poiete anaʻe, ʻua pou roa mai i roto i tō tātou nei ao, e ʻua ora atoʻa mai ia tātou ra te huru. Teie nei, ʻua fifi ānei ʻo Ietu Metia i roto i teie nei oraraʻa tā tātou e ora nei? E, ʻua haruru atoʻa ʻōna, ʻua fārerei atoʻa ʻōna i te mau fifi huru rau, terā rā, ʻua tiʻa iāna i te faʻaū atoʻa i te mau mea. E nō reira, nehenehe tātou e tiʻaturi, mai te peu ē, ʻua upoʻotiʻa Ietu i roto i te mau fifi, nehenehe atoʻa ia tātou e upoʻotiʻa, nā roto rā iāna, e ʻere nā niʻa noa i tō tātou pūai, nā niʻa i tā tātou mau ʻaravihiraʻa, nā roto rā i te parau a te Atua, ʻo tā te Atua e pūpū nō tātou, nō te faʻaitoito, ʻia piri pae tātou i pīhaʻi iho i tō tātou Atua ʻo Ietu Metia. E ʻere hōʻē Atua anaʻe, e taeaʻe atoʻa ra ʻoia nō tātou, nō te faʻaʻite ra ia tātou, nehenehe tātou e manuia i roto i teie nei oraraʻa fifi mau tā te taʻata e fārerei nei. Terā riʻi paʻi ia te tahi mau manaʻo nō te review raʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati inanahi ra, tā tātou tumu parau, e ʻia maitaʻi mai te Atua ia tātou. Māuruuru, māuruuru ʻorometua. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i te ʻApotarupo pene 14. Rave mai tātou i te ʻīrava 6 nā mua. Tē nā ʻō ra, hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi i te maueraʻa nā rōpū i te reva nei. Mā te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa ra. E pororaʻa atu i te feiā e pārahi i te ao nei ra. ʻIa hiʻo anaʻe mai tātou i te reira, tē taʻa ra ia tātou te hōʻē ʻevaneria mure ʻore teie. E au ʻia porohia i tō te ao nei. ʻEiaha paʻi e poro-noa-hia i terā mataʻeinaʻa, ʻaore rā i terā ʻoire, terā ʻoire. Terā rā te ao taʻatoʻa nei. Te paraneta e vai ra i ʻō nei iā tātou nei, terā paʻi paraneta, parauhia paʻi te fenua, e au ʻia porohia taua parau ra. Te faʻapāpū i muri iho i te mau fenua atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa. E au rātou ʻia ʻite i te parau poro. E aha taua parau poro ra? E aha taua parau poro ra? E ʻite mai tātou i te ʻīrava 7, i te piʻi-hua-raʻa te reo ē, ʻa mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, e haʻamori ʻoutou iāna i te hāmani i te raʻi, e te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. ʻAhani te taeaʻe Anselme, e aha te mau manaʻo rarahi e vai ra i teie nei ʻīrava 7 o teie nei puta ʻApotarupo pene 14? E māuruuru roa e te tuahine Adeline, ʻoia mau, mea rahi mau ā te mau manaʻo rarahi i roto noa i terā ʻīrava 7 ā. Te vāhi ra i tāpeʻahia i niʻa iho paʻi tā tātou parau nō teie mahana nei, i niʻa iho ia te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua poiete. I roto i te ʻīrava 7 nei, e nehenehe tātou e ʻite mai e toru taʻo haʻa e faʻahitihia ra. Te mea mātāmua, tē nā ʻō ra te piʻi-hua-raʻa te reo ē, te taʻo haʻa mātāmua, ʻa mataʻu i te Atua. E te piti o te taʻo haʻa, e faʻahanahana atu iāna. Nō te mea, ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. Teie nei, i niʻa iho rā i te toru, te toru o te taʻo haʻa, terā ia nā ʻō ra, e haʻamori ʻoutou iāna. Teie nei, i niʻa i te parau haʻamori ʻoutou iāna, e ui ʻo te manaʻo ē, ʻo vai paʻi ia, haʻamori iā vai? E tē nā ʻō ra te ʻīrava, haʻamori ʻoutou iāna. E ʻua hōroʻahia mai te pāhonoraʻa i roto noa i teie ʻīrava. E haʻamori ʻoutou iāna i te hāmani i te raʻi, e te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. ʻO vai ia teie mana o te hāmani i te raʻi, te tai, e te pape pihaʻa ra, tā tātou e ʻite nei? Nō reira, e faʻahiʻo mai te reira, roto i te mau ʻīrava i muri mai, e hoʻi roa tātou roto i te Tenete, e ʻite ai tātou, ʻo vai rā te Atua i hāmani, ʻo te poiete i teie nei paraneta. Te vāhi tā te haʻapiʻiraʻa Tāpati e hōroʻa mai nō tātou, mea faufaʻa rahi roa, nō reira, e piʻiraʻa hanahana teie tā te Atua poiete, tā te Atua te hāmani, te raʻi, te fenua, te tai, pape pihaʻa, ʻo ʻōna teie e faʻatae mai nei i teie piʻiraʻa. Nō te mea, teie mahana, teie uʻi tō tātou nei, e nehenehe ʻa tahi haʻamata ai. ʻUa haʻamata aʻena, te ora mai terā haʻapiʻiraʻa, e porohia ra, e ʻati te, e teie nei ao atoʻa, e mea tupu noa mai paʻi teie nei ao. E haʻamata mai paha te tirotiro i fā mai, e tupu mai e tae roa mai, e mea hape noa paʻi te ao te tupuraʻa mai. E te reira feruriraʻa, te reira haʻapiʻiraʻa, ʻua ō roto, nā te mau ʻaivānaʻa, te mau ʻite ʻihi, nā rātou i hōroʻa mai terā haʻapiʻiraʻa, mai roto mai terā taʻata ia Darwin. E te mea rā e ʻitehia ra i teie tau atoʻa i tō tātou nei, ʻua ō roa atoʻa te reira manaʻo, te reira haʻapiʻiraʻa, i roto roa i te faʻaroʻo teretitiano. Maori rā, te tiʻaturiraʻa ia, e haʻamoriraʻa ia te mau mea tā te Atua i hāmani. ʻAita atu ra e haʻamori faʻahou ia ra te Atua o tei poiete, tē haʻamori nei rā te taʻata, tā rātou ʻohipa i tarai mai, tā rātou ʻohipa i faʻanaho mai, ʻo te reira e tō rātou Atua. E, i te faʻarahi rā atu te manaʻo, nō te mea, e pūʻohia mai ʻāraʻuaʻe. Māuruuru. Terā paʻi ia te mau manaʻo rarahi tāʻu e ʻite mai ra, mea faufaʻa paʻi nō tātou i ʻite, ʻo vai tā tātou e haʻamori, ʻo vai tā tātou e auraro, te Atua tei poiete, te raʻi e te fenua, i te tai e te pape pihaʻa ra. Te reira tā tātou e haʻamori. Tā terā ia ʻīrava e faʻahiti ra, e haʻamori ʻoutou iāna, tei hāmani i te raʻi e te fenua. Māuruuru te taeaʻe Anselme, teie nā manaʻo e toru i mahini mai, ʻa mataʻu atu i te Atua, ʻa faʻahanahana atu i te Atua, e ʻa haʻamori atu i te Atua. Teie nei, e au tātou ia review faʻahou, review faʻahou, te ʻorometua, nāhea i te hāmani, i te mataʻu i te Atua, nāhea i te faʻahanahana i te Atua, e nāhea i te haʻamori i te Atua. Hou tātou tuatāpapa roa ai. E, mea ʻōhie roa, tuahine Adeline, tae noa atu tātou pauroa tei faʻaroʻo mai. Tei ia tātou noa ra te faʻaotiraʻa, maoti rā i te haereraʻa ia Ietu. Mai te peu paʻi tē ʻite ra tātou ē, te mau ʻohipa atoʻa e haʻati nei tātou te fifi ra. E ʻua ʻimi noa te mau hau atoʻa, te mau rāveʻa atoʻa, ʻaita e hōʻē rāveʻa. ʻUa ʻite tātou i roto i te Pīpīria, hōʻē anaʻe rāveʻa. Maoti rā ʻo Ietu Metia. E teie paʻi parau poro tā tātou e tuatāpapa nei. E ʻere teie parau poro nō te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo, e tiʻaturi i te Atua. E ʻere nō rātou anaʻe. Nō te mau feiā atoʻa tei poietehia e te Atua. Te auraʻa, te mau taʻata o tē ora nei i roto i teie nei ao. Teie poroʻiraʻa, e poroʻiraʻa hopeʻa teie nā te Atua. Hou te Atua ʻa hoʻi mai ai. E hou te Atua ʻa rave ai tāna mau faʻanahoraʻa. E nō reira teie manaʻo, nāhea e mataʻu i te Atua. nāhea paʻi e faʻahanahana i te Atua. Mea ʻōhie roa tuahine Adeline, maoti rā, ʻia haere tātou iāna ra. ʻIa hōroʻa tātou i tō tātou taʻatoʻaraʻa i roto iāna. Nō te mea, mea rave rahi mau taʻata i teie mahana. ʻUa taui rātou, mea nāhea rātou i te tauiraʻa? Mea nā roto ia i te ʻohiparaʻa, mea nā roto i te rohiraʻa a te Atua i roto i tō rātou oraraʻa. Pēneiaʻe, mea nā roto i te tahi mau feiā tei fārerei atu iā ʻoe, ʻaore rā te tahi atu mau taeaʻe, mau tuahine, e hau atu ra te reira. Mea nā roto ia tātou i te parau a te Atua, tei ō i roto i te ʻāʻau. Mea nā reira ia tātou i mataʻu ai i te Atua. Mea nā reira ia tātou i faʻahanahana e te haʻamoriraʻa i te Atua. ʻAuaʻe te parau a te Atua. Teie pāpaʻi, teie nei puta ʻo tei pāpaʻihia nō ʻoe, nōʻu, nō tātou tei faʻaroʻo mai. E nō reira rā, e hau ā tō tātou e rave ia i te faʻanahoraʻa, e au hoʻi ia tātou ʻia faʻaoti i te faʻaotiraʻa. Pēneiaʻe nā roto i te pure, nā roto rā i te faʻaotiraʻa. Haʻamanaʻo vau i te parau tā Iosua i parau, ʻo vau e tāʻu nei ʻutuāfare, e haʻamori mātou i te Atua. Mea nāhea ia tō Iosua raveraʻa i teie nei faʻaotiraʻa? Nō te mea ʻua faʻaoti, ʻua faʻaoti Iosua i roto i tōna ʻāʻau. ʻO ʻoia e tae noa atu i tōna ʻutuāfare e haʻamori i te Atua. Mea pūai teie nei parau o te faʻaotiraʻa i roto i tō tātou nei roro, i roto i tō tātou nei ʻāʻau. Hōʻē atoʻa ia tātou i teie mahana, nāhea tātou e rave ai i te mau faʻanahoraʻa, e au ia tātou ʻia faʻaoti. ʻIa ʻore tātou i faʻaoti i te faʻaotiraʻa nō te Atua, te auraʻa ra ē, ʻaita ia tātou e hiaʻai nei i te mau mea atoʻa nō niʻa i te raʻi. ʻUa ʻite rā tātou i muri mai te hopeʻaraʻa o te mau feiā, ʻo tei ʻore e fāriʻi, ʻo tei ʻore i ʻimi i te Atua, e ʻere ʻo te Atua te fifi, e ʻere roa atu. ʻO tātou rā te taʻata nei, tei ʻore e ʻimi iāna i te mau mahana atoʻa, e i te taime atoʻa nei. Nō reira, terā ia te tahi manaʻo nehenehe e faʻaʻite atu ia tātou i niʻa iho ia teie nau tumu parau. Māuruuru ʻorometua, ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra, ʻaore rā tē mātaʻitaʻi mai ra, tē haʻapāpū faʻahou atu nei, ʻia au te ʻīrava arataʻiraʻa, e ʻere nō te mau feiā faʻaroʻo anaʻe teie parau, teie parau poro hōroʻahia mai, nō te mau fenua atoʻa rā, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa. Teie parau. Tē faʻaoti ra te poroʻi a te merahi mātāmua, tūʻatihia i niʻa i tā tātou upoʻo parau, ʻa haʻamori i te Atua poiete. ʻOia hoʻi, tē nā ʻō ra, e haʻamori ʻoutou iāna tei hāmani te raʻi, te fenua, te tai, e te mau pape pihaʻa atoʻa ra. Te taeaʻe Anselme, te uiraʻa, nō te aha te piʻiraʻa hopeʻa a te ʻApotarupo, ʻoia hoʻi te puta hopeʻa o te Pīpīria, ʻua niuhia ia i niʻa i te puta mātāmua o te Pīpīria, ʻoia hoʻi te Tenete? Nō te aha? Māuruuru, tuahine Adeline, e mea pāpū maitaʻi, nō te aha paʻi ia e niu ai i niʻa i te puta Tenete. Mai te mea rā, ʻua ʻite maitaʻi tātou, e hau atu hoʻi te mau Teretitiano, e tiʻaturi nei i niʻa i te parau nā te Atua, ʻoia hoʻi te Pīpīria, tei roto i te puta Tenete, te haʻamataraʻa te parau nō te Atua, e te Atua poiete. ʻOia roto i te Tenete, i te pene 1, te ʻīrava 1, ʻua ʻite pāʻatoʻa te mau Teretitiano, te mau taʻata atoʻa, e te ʻīrava tē nā ʻō ra, hāmani ihora te Atua i te raʻi e te fenua i te mātāmua ra. ʻO te Atua tei hāmani. Teie nei, te Atua tei poiete. E roto i te tahi mau haʻapiʻiraʻa, mau tātararaʻa, tē parauhia ra, e roto paʻi i te reo Hepera. I niʻa i terā ʻīrava e parau ra, hāmani ihora te Atua e te fenua mātāmua ra. Te taʻo haʻa, i roto i te reo Hepera, terā ia taʻo bara. E terā taʻo bara, terā taʻo haʻa i roto i te reo Hepera, te Atua anaʻe mana hope ʻo Iehova, ʻo ʻoia anaʻe te nehenehe e poiete i roto i te reira faʻanahoraʻa. ʻAita e Atua ʻē atu e nehenehe e rave i te ʻohipa mai tā te Atua mana hope i hāmani. Nō reira, nō reira ia, roto i te Tenete, tē ʻite ra tātou te parau nō te hāmaniraʻa i teie nei ao, e roto te ʻīrava, e te taiʻo paura atu te puta Tenete, e roto te ʻīrava ʻApotarupo pene 14 te ʻīrava 7, i roto ia terā parau hopeʻa, e haʻamori ʻoutou iāna i te hāmani i te raʻi, te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. I hea ia tātou i ʻite ai i teie manaʻo, tā te ʻApotarupo, te puta hopeʻa o te Pīpīria, i te faʻahitiraʻahia. Maoti rā, i roto i te puta Tenete, nō reira, e hoʻi mai hoʻi te parau a te Atua, mai te ʻōmuaraʻa, e tae roa atu i te hopeʻa o te puta ʻApotarupo, te Atua mana hope anaʻe, tē nehenehe e rave i te reira tuhaʻa. Nō reira, mea faufaʻa rahi roa nō tātou, ʻia au paʻi terā haʻapiʻiraʻa e mahuti ra teie nei, e mea tupu noa mai teie nei ao. Nā te mau ʻaivānaʻa te reira, ʻaivānaʻa, te mau taʻata ʻaravihi, mau filotofo paʻi nō teie nei ao, i roto i tō rātou ʻite paʻari o te taʻata nei, terā ia te mea i mahuti mai, mea tupu noa mai teie nei ao. ʻA tae hoʻi ē, tē parau mai ra te Pīpīria, mea hāmanihia hoʻi e te Atua, te haʻamata i te mātāmua ra. Te tahi ia manaʻo tōʻu. Māuruuru te taeaʻe Sam, te Atua poiete. ʻOia hoʻi, tei faʻahitihia i te parauhia i roto i te Tenete pene 1. Hāmani ihora te Atua i te raʻi e te fenua i te mātāmua ra. Tē faʻahiti atoʻa ra i terā parau ē, te mau ʻaivānaʻa, tē parau ra rātou ē mea tupu noa mai. E tē vai ra hoʻi te puta Tenete, pene 1, e tē faʻahiti ra te parau, e hitu mahana tōna hāmaniraʻa i teie nei ao. ʻAhani te ʻorometua, nehenehe anaʻe e arataʻi mai te parau nō teie nei poieteraʻa i te puta Tenete, e ia te parau a te mau ʻaivānaʻa, nehenehe anaʻe e hōroʻa mai te mau faʻahōhoʻaraʻa. Māuruuru maitaʻi. Rave rahi mau ʻaivānaʻa, tei faʻaʻite ē, mea nā roto ia te tahi pāʻinaraʻa, hōʻē ʻohipa tei pāʻina, i tupu mai ai teie mau paraneta, teie mau fetiʻa, e? Teie nei rā, i teie mahana, rave rahi atoʻa rā mau ʻaivānaʻa i roto i teie nei ao, tae noa atu te mau feiā atoʻa tei pohepohe i muri mai, e? Tiʻaturi rātou ē, tē vai ra hōʻē mana hope i roto i tō rātou, i roto i teie nei ao, tei poiete i teie nei fenua. Tē ʻite ra tātou ē, mai te ʻōmuaraʻa o te Pīpīria, tae noa atu i te hopeʻaraʻa o te Pīpīria, ʻaita hoʻi te Atua i taui noa aʻe. Tei ʻua tiʻa mai Ietu Metia i roto i te puta Tenete, e tē tiʻa atoʻa mai ra i roto i teie nei puta ʻApotarupo. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, te poieteraʻa i roto i te Tenete, tē vai, tē tiʻa atoʻa mai ra ʻoia i roto i te haʻapāpūraʻa ē, taua Atua tei poiete i roto i te Tenete, taua Atua atoʻa ra ia tei faʻaara atu ia tātou i te mau ʻohipa e tupu a muri nei. Teie nei, teie nei. ʻIa hiʻo anaʻe mai tātou. I roto i teie nei Pīpīria tā tātou, ʻaita hoʻi te Atua i taui noa aʻe i tāna mau faʻanahoraʻa. ʻOia anaʻe te Atua poiete, ʻaita atu ā. ʻAita hōʻē taʻata e nehenehe e poiete i te tahi mau faʻanahoraʻa. Te taʻata nehenehe ʻōna e hāmani i te tahi ʻohipa. ʻEita rā ʻōna e nehenehe e poiete. Nō te mea, poiete ra te Atua i teie nei ao. E ʻere mai nā roto i te tahi ʻōfaʻi ē, mai nā roto i te tahi ʻohipa i hāmani ai ʻoia i teie nei ao. Mai nā roto i te parau. Mai nā roto i te parau. E tē ʻite ra tātou ē, ʻo vai paʻi hōʻē Atua? ʻO vai paʻi hōʻē taʻata ʻo tē nehenehe e poiete, e hāmani i te tahi ʻohipa, mai nā roto noa i te parau? ʻAita hōʻē taʻata. Mea rahi ra, mea rahi ra. Tē rave te tahi mau faʻanahoraʻa nā roto i te parau, ʻo tē parauhia ia te parau o te haʻavare. Te haʻavare nehenehe ʻōna e hāmani te tahi mau ʻohipa, i te tahi mau ʻāʻamu. I ʻō nei rā, nō tātou i teie mahana. Nō te mea, tē tiʻaturi nei tātou ē, e haʻamori tātou hōʻē Atua, e haʻamori tātou i te Atua, e haʻamori tātou te Atua tei hā, tei poiete, tei poiete. E te haʻapāpū atoʻa ra ia tātou ē, terā Atua i roto i te Tenete, hōʻē ia ʻōna e terā Atua i roto i te ʻApotarupo. ʻApotarupo. ʻEita tātou e nehenehe e faʻataʻa ʻē te Faufaʻa Tahito e te Faufaʻa ʻĀpī. Mea faufaʻa roa nā e piti puta. E nō reira, tē haʻapāpū nei ia tātou ē, eʻita hoʻi tātou e nehenehe e faʻataʻa ʻē i te parau o te Pīpīria, mai te mea rā ē, ʻua oti, ʻua mau, ʻua oti, ʻua tahito ʻohipa, teie mahana, tei roto tātou i te Faufaʻa ʻĀpī. Faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou te puta ʻApotarupo i te pene 4 e te ʻīrava 11, mai te peu ē tē faʻahoʻi nei ʻoia ia tātou i roto i te puta mātāmua, i roto i te tuhaʻa mātāmua o te poieteraʻa, faʻaʻite ra ia tātou ē, mea faufaʻa mau ā te parau o taua puta ra o te ʻApotarupo. Nō te aha? Nō te mea, tē faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, ʻo vai tātou. Faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou ē, ʻo vai tō tātou Atua poiete. Nō te mea i teie mahana, mea rahi atu ā i roto i tō tātou oraraʻa. Tē moʻe ra ānei ia tātou i teie mahana, ʻo vai mau ā tō tātou Atua poiete mātāmua? ʻO vai? ʻO te Atua. Te Atua anaʻe. E? Nō reira ʻōna i arataʻi mai ai ia tātou, nō reira teie nei haʻapiʻiraʻa nā tātou i faʻaʻite mai ai ia tātou ē, ʻo te Atua poiete, tei here ia tātou, tei tīaʻi ia tātou, e tei hiaʻai atoʻa i te arataʻi ia tātou i te fenua tāna i haere hāmani. E nō reira, nō reira tātou i teie mahana e haʻamori ai i te Atua. E ʻita tātou e haʻamori i te tahi ʻohipa nō te tahi mau tau, e ʻita. E haʻamori tātou hōʻē Atua, e haʻamori tātou te hōʻē taʻata, tei rave i te tahi mau faʻanahoraʻa maitaʻi, tei ʻōmua atu i tāna mau raveraʻa nā roto ia i te tahi poieteraʻa, e tei tauturu atoʻa ia tātou e tae roa mai i teie mahana. Nō reira, tuahine Adeline, teie parau haʻamoriraʻa i roto i te puta Tenete, e te haʻamoriraʻa i roto i te puta ʻApotarupo, e haʻamoriraʻa i te hōʻē anaʻe Atua, ʻo tō tātou ia Fatu ʻo Ietu Metia. Tā tātou ia e faʻahanahana nei i teie mahana. Tā tātou ia e poro haere nei, teie ia ʻevaneria mure ʻore. Te ʻevaneria mure ʻore, terā ia parau ʻāpī tā te Atua i hōroʻa. E aha taua parau ʻāpī? Terā ia parau ʻāpī ē, ʻua ora tātou. E ʻere tātou i te taʻata pohe faʻahou. E ora rā tātou. Hou rā tātou ʻa ʻapo mai ai, ʻa noaʻa mai ai taua ora mure ʻore, e faʻaitoito tātou, e faʻaineine ia tātou i pīhaʻi iho iāna, nā roto i te tuatāpaparaʻa i tāna parau, nā roto i te pureraʻa, mea nā roto ia i te ʻimiraʻa i taua Atua ra, nō te mea, teie parau, teie nei Atua tō tātou, mea ʻōhie nō tātou ʻia ʻite iāna. ʻIa hiaʻai rahi na, ʻia hiaʻai rahi rā tātou iāna. I reira tātou e ʻite ai. Nō reira, faʻaitoitoraʻa ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine tei faʻaroʻo mai. Tae noa atu ia tātou toʻotoru. E ʻita tātou e rave nei i te tahi mau ʻohipa, ʻia ora tātou. E ʻita tātou e rave i te tahi mau ʻohipa maitaʻi. ʻIa nehenehe te Atua ʻia hiʻo mai tātou, ā, mau tamariʻi maitaʻi terā. ʻAita, e rave rā tātou nō te mea ʻua faʻaora te Atua ia tātou. E taʻata ora tātou i teie mahana, nā roto ia Ietu Metia. ʻEiaha nā roto i tō tātou pūai. ʻEiaha nā roto ia tātou anaʻe. Nā roto rā ia Ietu Metia. Terā ia te tahi manaʻo. Māuruuru te ʻorometua, teie nei te hōʻē uiraʻa faʻahou e ʻorometua. Te hepetoma maʻiri aʻe nei, tē haere ra tā tātou haʻapiʻiraʻa i te mau parau e hepetoma, e te parau ra ē hōʻē mahana ra hōʻē ia matahiti. Teie nei, te parau ra ē, ʻua hāmani te Atua i te raʻi e te fenua, e hitu noa mahana. E aha tō ʻoe manaʻo i te reira, nō te haʻamāramaramaraʻa i te mau taʻata e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou, ʻaore e faʻaroʻo mai ra ia tātou. ʻAita ānei rātou e nā ʻō atoʻa ra ē, nō te mea ʻia hāmani na tātou i te hōʻē fare, ā? ʻIa hāmani ʻāpī tātou hōʻē fare, e ʻere e hitu mahana, e ʻere hōʻē mahana, e tau ʻāvaʻe rā, e oti mai ai te fare. Teie nei, te hepetoma maʻiri aʻe nei, tē parau ra te parau ē, nō te hepetoma, e hōʻē mahana ra, hōʻē matahiti. E teie, e hitu noa mahana tō te Atua poieteraʻa. E, māuruuru maitaʻi. Teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua tuatāpapa tātou i te mau nūmera, i te mau taiʻo mahana, mai te peu ra e hōʻē mahana, hōʻē ia matahiti, e? Teie nei, teie nūmeraraʻa, e manaʻo, e parau tohu teie. E, te auraʻa, te mau parau tohu, te mau ʻohipa ia e tupu, ʻeiaha i teie mahana, ʻeiaha teie mau mahana i mua nei, ʻeiaha teie ʻāvaʻe i mua nei, terā rā tau roa, terā tau roa. E nō reira, nō reira, ʻeiaha tātou e moʻe i te reira, e? Teie nei, i roto i te parau nō te poieteraʻa i te raʻi e te fenua, mea taʻa ʻē, mea taʻa ʻē, nō te mea, te mau mahana poieteraʻa a te Atua, mau nūmera tiʻa teie. ʻA tahi ia mahana, ʻa piti ia mahana, e tae noa atu i te hituraʻa o te mahana. Nō te aha? Nō te mea, i roto i te Pīpīria, i parau ai te Atua ē, I parau ai te Atua ē, teie parau. E ahiahi aʻera, e ao aʻera, ʻo te mahana hōʻē ia. Tōna auraʻa, mea tiʻa teie nūmera. Mai te tahi toparaʻa mahana e tae atu i te tahi toparaʻa mahana, ʻo te hōʻē ia mahana tiʻa. ʻEita tātou e nehenehe e parau ē, mai te peu e tuʻu tātou hōʻē ia matahiti, nehenehe atoʻa ia tātou e parau nā reira. Teie nei rā, e ʻere roa paʻi e terā manaʻo tā te Atua i ʻō nei. Nō te mea, ʻeita tātou e nehenehe e faʻatūʻati i teie nei manaʻo, teie nei tātararaʻa, i te mau parau tohu, i te mau parau tā te Atua i parau i roto i te tahi mau ʻīrava. I ʻō nei, hōʻē mahana, mai te toparaʻa o te mahana, tae atu i te tahi toparaʻa o te mahana, ʻo te hōʻē ia mahana. ʻO terā ia e tahi mahana, tā te Atua i poiete i te mahana mātāmua. Nō te mea, tuahine Adeline, tātou i teie mahana, mai te peu e rave tātou tā tātou mau ʻohipa, e au hoʻi ia tātou ʻia haʻavitiviti paha, nō te mea, mea tere te hora, e? I roto noa i te raveraʻa, e ʻite ia tātou i tō tātou rohirohi. Tō te Atua rā poieteraʻa i teie nei ao, e ʻere roa paʻi nā roto i te rohirohiraʻa. Mea nā roto noa i te parau. Mea nā roto noa i te parau. ʻAhiri tātou e rave ai i teie nei ʻōpuaraʻa i roto i te mau faʻanahoraʻa a te Atua, ʻo te Atua anaʻe te nehenehe e faʻaʻite ia tātou nō te aha i nā reira ai. E, nō reira, tē ʻite nei tātou, eʻita tātou e nehenehe, nā hea paʻi nei, e rave tātou i te ʻohipa a te Atua i roto i te mau parau tohu. E? E nō te haʻamāramarama atu i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine ʻo tei faʻaroʻo mai, eʻita tātou e nehenehe e tuatāpapa rahi roa teie parau. Nō te poto o te taime, mai te peu rā ïa e manaʻo rahi tō tātou, nehenehe ia tātou e niuniu mai. I muri mai tā tātou haʻapurororaʻa, nehenehe ʻoe e niuniu mai i te mau tāvini o te Atua. Nā rātou ïa, nā tātou ïa e nehenehe e faʻahuʻahuʻa roa ai teie nei tumu parau. Nō tātou rā i te parau nō te mahana poieteraʻa, nō te faʻaʻite atoʻa paʻi i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine e faʻaroʻo mai nei, teie mau mahana poieteraʻa a te Atua, mau mahana tiʻa teie, mau nūmera tiʻa teie. Mai te tahi toparaʻa mahana, tae roa atu i te tahi toparaʻa mahana, terā ïa te hora, te taime i poiete ai te Atua i roto i te mahana mātāmua, e tae noa atu nā mahana e ono e toe ra. Nō tātou rā i teie mahana, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, i roto i te faʻaʻiteraʻa i te roaraʻa o te tau, tō te Atua faʻaʻiteraʻa i tōna hanahana, i tāna haʻavāraʻa, e tōna maitaʻi, e au ïa ia tātou ʻia faʻariro teie mau mahana tā te Atua i hōroʻa mai, mai te tahi ā tau roa, nō reira te Pīpīria, tae noa atu nā roto i te arataʻiraʻa a te Pīpīria, i faʻaʻite ia tātou ē, hōʻē mahana, i roto i te parau tohu, e riro mai ïa e hōʻē matahiti. E nō reira, terā riʻi paʻi ïa te tahi, nā hea paʻi nei, haʻamanaʻoraʻa, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, e te haʻamāramaramaraʻa ia tātou, nō te tahi rā mea haʻamāramaramaraʻa hau atu ā, e au hoʻi ia tātou ʻia tuatāpapa rahi i te parau a te Atua. Māuruuru ʻorometua, ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra, ʻo tē ʻāpeʻe mai ra i te faʻanahoraʻa ʻia pāpū mai ia tātou, e hitu mahana, i tō te Atua poieteraʻa i teie nei ao, e mea faʻanaho maitaʻi e te Atua, ʻia taʻa maitaʻi ia tātou i roto i te ʻApotarupo, tā tātou ʻīrava pene 14, ʻīrava 7, te parau ʻo tei haʻamori atu, haʻamori atu ʻo tei hāmani i te raʻi, nō te mea ʻia hiʻo anaʻe tātou, i te piti o te mahana, ʻua poiete ʻoia i te raʻi. E mea parau noa, mea parau noa e ʻua tupu te reira. ʻUa poiete i te raʻi, e muri mai, i te toru o te mahana, ʻua poiete i te fenua e te tai. Tē taʻa ra ia tātou te faʻanahoraʻa, te ʻohipa tā te Atua, e ʻere mea nane noa, mea rave maitaʻi rā. Teie nei, haere faʻahou ā tātou i mua. ʻIa ʻite mai tātou i te faʻanahoraʻa o teie nei fenua. E ʻere te fenua anaʻe, tē vai ra e vaʻu paraneta e tāpapanaʻehia e te mahana, e te mahana, e vaʻu ia paraneta. Tē vai ra, ʻo te fenua te toru o te paraneta i pihaʻi iho i te mahana. E ʻia taʻa mai tātou i te faʻanahoraʻa, e nehenehe tātou e parau ē, mea poiete ïa hoʻi nā te Atua. E ʻia tātou, e ʻia tano ai tā tātou ʻīrava, te ʻApotarupo pene 4, ʻīrava 11, tē nā ʻō ra paʻi ē, e au te hanahana iā ʻoe, e te Fatu, e te tura, e te mana, nā ʻoe hoʻi i hāmani te mau mea atoʻa nei, e nō tō ʻoe hinaʻaro i mau ai, e i hāmanihia ai rātou. ʻA feruri na tātou. I hea ka tāʻamuraʻahia te paraneta mea te fenua? Hea paʻi ka tāʻamuraʻahia? Tei roto ʻoia i te ao ra e ʻohu noa ai. E tē parau ra te mau ʻaivānaʻa ē, e tē parau atu ā te feiā tuatāpapa, e faʻaʻohu teie nei mau paraneta i te mahana. E faʻaʻohu atu ā te fenua, te paraneta fenua i te mahana. Mea ʻia hiʻo anaʻe tātou, ʻaita tātou i ʻite ra ʻia haʻuti. ʻAita paʻi tātou i ʻite ra i te reira. Hōroʻa rā vau nā te taeaʻe Anselme te reira e faʻamāramarama atu mai iā tātou. E, māuruuru tuahine Adeline. Nō reira, te mau paraneta, tā tātou e ʻite nei, tā tātou e tuatāpapa nei, te tahi noa ïa o te mau tuhaʻa o te mau paraneta e vai nei. ʻAita e roaʻa i te taʻata i te tuatāpapa hōhonu atu ā, nō reira, i niʻa hoʻi te parau nō te poieteraʻa a te Atua i teie nei ao, te tahi taʻa ʻē ïa te poieteraʻa, te hāmaniraʻa a te Atua, mea nā roto noa i te parau, mai tā te ʻorometua Manate e faʻahiti ra. E roto noa i te parauraʻa ʻia faʻahiti ʻoia te reira ʻohipa, ʻua tupu. E roto i te parau nō te mau paraneta e haʻati ra i tō tātou nei ao, e ʻere ʻo tātou anaʻe, ʻua rau, ʻua rau atu te mau paraneta, tei ʻore ā i taeʻahia i te taʻata nei, i te tuatāpapa, te hiʻopoʻa maitaʻi i te reira. Nō reira, e aha atu ā paʻi ïa te faito o te rahi o te Atua, te paʻari o te Atua, i te mauraʻa i te mau mea atoʻa nei. E roto hoʻi i Isaia pene 40, ʻīrava 26, tē faʻahiti ra te tahi mau manaʻo atoʻa i reira, nō te paʻari o te Atua i te arataʻiraʻa i te mau paraneta nei. E roto i Isaia, ʻia mai paha tātou te ʻīrava, mea huru pāpū aʻe, ʻo te faʻahiti noa i te manaʻo taʻata. Isaia pene 40, e te ʻīrava 26. E haʻamata vau te taiʻo nā roto i te ʻīrava 25. Isaia pene 40, e te ʻīrava 25. ʻO vai hoʻi tā ʻoutou e faʻaau mai iāʻu nei? E au vau iā vai? Tē ui mai ra tei moʻa ra. Te Atua teie e ui mai ra ia tātou te taʻata nei. E faʻaau tātou i te Atua iā vai? ʻO vai te Atua e nehenehe e faʻaau atu iāna? Tē vai ra te atua o teie nei, te mau taʻata o teie nei ao, tē haʻamori ra rātou iā Rā, ʻoia hoʻi te mahana. I roto i te ʻīrava 26, tē nā ʻō ra, ʻa nānā na i tō ʻoutou mata i niʻa, ʻa hiʻo ai i te hāmani i te reira, tē arataʻi ra ʻoia i taua mau nuʻu ra i rāpae mā te taiʻohia. E ʻua maʻiri-anaʻe-hia tō rātou mau iʻoa e ana, nō tōna ra pūai rahi e te mana rahi ra, i ʻore ai te hōʻē i toe ai i te haere mai. Nō reira, te taime ao, ʻia hiʻo, nānā tō tātou mata i niʻa i te raʻi, e ʻite nei tātou te mahana, tei ʻo Rā, teie e tiʻa mai ʻōna i te hitiʻa o te rā, e tape atu i te toʻoʻa o te rā. Tē ʻite ra ānei tātou te hanahana, ʻo vai paʻi te taʻata e nehenehe ʻōna e mau i te reira, ʻaore e arataʻi i te reira? E te taime ʻāruʻi, te pō. Tē ʻite nei tātou te mau fetiʻa. I roto i tō rātou haʻihaʻiraʻa i roto i teie nei ao, ʻia hiʻo atu tātou, mai te one tātahi ra paha ïa. E tē vai nei te mau paraneta, mai terā parauhia ʻo Mars, Neptune, ʻua rahi atu rātou, ʻua rahi atu tō rātou faito i te rahi i tō tātou paraneta nei. E te reira mau mea atoʻa ra, mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu, tē parau mai ra te Pīpīria ia tātou ē, nā te Atua nāna te reira mau mea atoʻa i haʻamau. Nō reira, e faʻaau paʻi ia tātou i te Atua mana hope, te Atua poiete, te Atua ra ʻo Iehova. ʻO vai tā tātou nehenehe e faʻaau atu iāna? Teie mau atua tā tātou e tarai i roto i te rāʻau, teie mau atua ānei tā tātou e tarai nei i roto i te ʻōfaʻi, ʻaore rā te tahi atu mau faʻanahoraʻa? ʻAita paha e tiʻa, mea haʻihaʻi, ʻere pupuehu ia te reira mau atua i mua i teie Atua mana hope, tei hau aʻe ʻoia, e ʻaita tōna ʻōtiʻaraʻa, ʻaita tōna vāhi e nehenehe tātou e tuʻu atu i te Atua i roto i tōna vairaʻa. Nō reira, tā tātou mau ʻīrava, te parau nō te haʻamoriraʻa. I roto i te puta Tenete, e ʻite tātou te tahi manaʻo nō te haʻamoriraʻa. I roto i te Tenete i te pene 2, e taiʻo mai tātou nā te ʻīrava 2. Faʻaoti ihora hoʻi te Atua i tāna ʻohipa i te mahana hitu ra, i tāna i rave. E faʻaea ihora ʻoia i te mahana hitu, i tāna atoʻa ra mau ʻohipa i hāmanihia e ana ra. E roto i te ʻīrava 3, e ʻite tātou te tahi mau tuhaʻa, tē riro atoʻa ia tātou ʻia feruri maitaʻi. ʻĪrava 3, tē nā ʻō ra, ʻua haʻamaitaʻi ihora te Atua i te mahana hitu. ʻUa haʻamaitaʻi te Atua i te mahana hitu. E tātou ra. E aha, nāhea tātou, haʻafaufaʻa ʻore ia tātou i te reira? E i muri mai, nā ʻō ra, e haʻamoʻa atu ra i te reira. ʻUa haʻamoʻa te Atua i teie mahana hitu. Nā te Atua i haʻamoʻa. E tātou ra, haʻapaʻo ʻore ia tātou, tāuʻa ʻore ia tātou i te reira. Nā te Atua i haʻamoʻa, e ʻere nā te taʻata, ʻaore rā nā te hōʻē peretiteni, ʻaore rā nā te hōʻē tiʻa faʻaroʻo i haʻanaho mai i te reira. Nā te Atua mana hope rā i haʻamoʻa i te reira. Nō te mea, i reira tōna faʻaearaʻa i tāna atoʻa ra mau ʻohipa, tā te Atua i hāmani e i rave ra. E, ʻia pūʻoi ra paʻi, i niʻa i te parau nō te haʻamoriraʻa, te ʻApotarupo pene 14 ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, ʻa haʻamori iāna, tē hāmani i te raʻi, te fenua, e te tai, e te pape pihaʻa ra. Teie tā te Atua ʻohipa i rave, ʻua faʻaea ʻōna i taua mahana ra, ʻua haʻamaitaʻi i taua mahana, ʻua haʻamoʻa i taua mahana ra. ʻA tātou ra, haʻapaʻo ia tātou i niʻa i tō tātou hinaʻaro, e rave ia tātou i niʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, nā te taʻata noa te reira, e ʻere ia nā te Atua. Nō reira, tē ʻite atoʻa ra tātou, i roto i te puta Tenete, te haʻamata roa ra, te manaʻo faʻatura, tā te Atua i haʻamau nei te ʻohipa tāna i hāmani, e tātou nei hoʻi, e mau tino hāmanihia e te Atua, hōroʻahia mai te ʻite i roto ia tātou, e tiʻa atoʻa ia tātou ʻia haʻamori, ʻia haʻamaitaʻi i te Atua, ʻia faʻatura, e ʻia faʻahanahana iāna, ʻia au tāna i faʻaue mai ia tātou nei. Te tahi manaʻo tōʻu. Māuruuru e te taeaʻe Anselme, tē pāpū ra ia tātou ē teie parau nō te haʻamoriraʻa i te Tenete, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou i te hitu o te mahana, ʻua faʻaea te Atua i tāna ʻohipa. Te Atua tei faʻaea i tāna ʻohipa. E ʻua haʻamaitaʻi i taua mahana ra. E ʻua haʻamoʻa atu ra i taua mahana ra. Tē taʻa ra ia tātou te faufaʻa rahi e vai ra i roto i teie nei poieteraʻa, e teie nei taʻata ʻo tei poiete mai i teie nei ao. ʻIa hiʻo anaʻe mai tātou i te menemeneraʻa o te mahana. ʻIa ʻite mai tātou, 1 mirioni e 400 tauatini kirometera tōna menemeneraʻa. Tē taʻa ra ia tātou te mana rahi o te Atua, tōna pūai rahi. Nō reira e parau ai te puta i roto i Itaia tē parau ra ē, ʻa nānā i tō ʻoutou mata i niʻa. ʻA nānā tō ʻoutou mata i niʻa. Nānā nō te hiʻo i te aha, nō te hiʻoraʻa i te hanahana o te Atua. Tāna i poiete, teie nei mau, ʻua faʻanehenehe te Atua i te raʻi. Nā roto i te mahana, te ʻāvaʻe, te fetiʻa. ʻUa faʻanehenehe ʻoia i te reira. Nō reira, e haere faʻahou tātou i mua, ʻorometua, ʻAhani, haʻapāpū mai nei ʻoe te manaʻo i roto i te Ioane, Ioane pene 1, ʻīrava 1 e te 3. Tē nā ʻō ra paʻi te taiʻoraʻa, i vai na te Roto i te mātāmua ra, i te Atua ra hoʻi te Roto, e ʻo te Atua hoʻi te Roto, i te Atua ra hoʻi ʻoia i te mātāmua ra, nāna i hāmani te mau mea atoʻa nei, ʻaore roa e ʻere ʻoia i te mea hōʻē, i te hōʻē mea i hāmanihia. ʻIa, ʻahani nei ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, tuahine Adeline, teie ʻīrava haʻapāpūraʻa ē ʻo Ietu Metia taua parau ra. Te parau nō taua Roto ra. I te mātāmua ra, i te Atua ra hoʻi te Roto. ʻIa taiʻo na tātou i roto i tā tātou puta ʻApotarupo, tē faʻahiti-atoʻa-hia ra ē, te parau nō taua Atua ʻo tā te taʻata e au ʻia haʻamori. ʻO vai ïa taua Atua ra? E tē haʻapāpū nei te ʻEvaneria Ioane ē, ʻo Ietu Metia i taua Roto ra. E teie nei, ʻia faʻahoʻi na tātou teie mau parau i roto i te Pīpīria, nehenehe tō tātou e rave mai te parau tā Pauro i parau i tō te ʻĒtārētia nō Torota. Torota i te pene 1, e te ʻīrava 16. Torota, pene 1, e te ʻīrava 16, i haʻapāpū mai ai ʻo Pauro ia tātou ē, nāna hoʻi i hāmani te mau mea atoʻa nei, ʻo tō te raʻi, e tō te fenua nei, ʻo tei ʻite ʻia hiʻo ra, e tei ʻore i ʻitea, te feiā terono, e te feiā hau, te hui ariʻi, e te feiā mana, e mea hāmani-anaʻe-hia ia e ana, e nōna anaʻe. Tē ʻite ra tātou ē, ʻua poiete te Atua, ʻua hāmani te Atua i te mau mea atoʻa nōna iho. E teie nei, mai tā tātou i tuatāpapa aʻe nei i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, Ietu Metia e parau tātou ē, e tamaiti teie a te Atua. Terā rā, ʻaita ʻoia i faʻaea tamaiti a te Atua anaʻe, ʻua riro atoʻa mai ra ʻoia ei tamaiti nā te taʻata. Nō te aha i parau ai te reira parau? Nō te faʻaau ia tātou e ʻo tātou. Nehenehe tātou e parau ē, ʻo vai ia te fatu o te mau mea atoʻa, e ʻere ānei te mau tamariʻi a te Atua? ʻOia. Parau maitaʻi teie, parau ʻoaʻoa teie, terā te ʻevaneria mure ʻore. Tuahine Adeline, tae noa atu i te mau feiā atoʻa tē faʻaroʻo mai nei ia tātou. Faʻaʻite nei ia tātou ē, te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua i poiete, nō tātou atoʻa te mau tamariʻi, tei haʻamori, tei faʻatura, tei faʻahanahana i terā Atua poiete. ʻIa hiʻo anaʻe mai tātou i roto i te Pīpīria, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa paʻi ia tātou ē, ʻo te Atua anaʻe tā tātou e au ʻia haʻamori. ʻAita atu ai e Atua ʻē atu. Inanahi rā, ʻua tupu ia te tahi ʻōroʻa rahi nō te mau feiā tei fano atu i terā mau fenua nō te ʻaroraʻa i teie nei tamaʻi rahi. I parauhia ē, te 8 nō mē. I faʻaoti ai te mau ʻohipa a te mau purutia i roto i te tuhaʻa fenua nō Europa, ā? Faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, ʻua oti, ʻaita e tamaʻiraʻa faʻahou, ʻua hau tātou. ʻUa faʻahaʻamanaʻo hoʻi ia tātou i te reira mau mahana. I teie nei rā mahana, mai te peu paʻi hinaʻaro tātou e haʻamanaʻo, e faʻatura, e faʻahanahana i te Atua tei poiete i teie nei ao, ʻua tuʻu mai te Atua hōʻē mahana nō te haʻamanaʻo ia tātou. E te reira mahana, mai tā tonton Anselme e faʻaʻite ra, te mahana tāpati ia. E? Mai te peu ē, e rave tātou i terā mahana, ei mahana taʻa ʻē o te mau mahana atoʻa, e nehenehe tātou e fārerei i terā manaʻo haʻamoriraʻa, i terā manaʻo faʻahanahanaraʻa, e terā manaʻo faʻaturaraʻa, mataʻuraʻa i te Atua. Nō te aha? Nā te reira mahana e faʻaʻite ia tātou ē, terā taua mahana, tā te Atua i faʻaea i tāna ʻohipa, tā te Atua i haʻamaitaʻi i taua mahana, i haʻamoʻa i taua mahana. E mai te peu e faʻanaho tātou i tō tātou oraraʻa i roto i terā arataʻiraʻa a te Atua, e pauroa te mahana, pauroa te mau hepetoma atoʻa, e haʻamanaʻo hoʻi tātou ē, ʻia, teie mahana nō te Atua. E te toeʻa o te mahana, nōna atoʻa, nō te mea ʻua haʻamanaʻo ʻōna ia tātou i te poieteraʻa, i terā mahana, terā ia tāna raveraʻa, e te tahi atu mahana, terā ia. Nō reira, tē ʻite ra ia tātou ē, mea rahi te mau ʻohipa tā te Atua e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa. Nō tātou rā i teie mahana, tei faʻaroʻo mai. Rave rahi mau ʻohipa tā tātou e faʻahaʻamanaʻo nei tātou ē, mau ʻohipa, eʻita vau e parau ē, mau ʻohipa haʻapaʻoraʻa ʻore. Mau ʻohipa rā, eʻita tātou e faufaʻa i muri mai. Nō te aha? Nō te mea e aha tā teie mau faʻanahoraʻa tā tātou e rave nei nō roto i teie nei ao, e nehenehe e hōroʻa mai te tahi ʻāpī, i te tahi ʻoaʻoa mure ʻore. E aha paʻi te ʻohipa tā teie mau faʻanahoraʻa e hōroʻa mai? ʻAore hōʻē ʻohipa. Terā rā parau tā te Atua i parau ē, e haʻamori ʻoutou iāʻu, e mataʻu, ʻa mataʻu i te Atua. Terā ia te parau poro a teie merahi. E parau poroʻi rā teie, hopeʻa teie nā te Atua. Mai te peu paʻi e parau hopeʻa teie nā te Atua. E au ia ia tātou, ʻia hiroʻa, i parau ai teie nei ʻīrava, Isaia i te pene 40, ʻīrava 26, ʻa nānā i tō mata, ʻa nānā i te aha? ʻA nānā ʻa hiʻo teie mau fetiʻa, ʻaore roa. ʻA nānā rā e hiʻo atu ai ē, teie paʻi ia i poiete i teie mau mea atoʻa, tōna hanahana rahi, tōna mana rahi, tōna pūai rahi. E aha atu ā paʻi e teie parau poro tāna e parau ra ē, ʻa haʻamori ʻoutou iāʻu, ʻa mataʻu ʻoutou iāʻu. E ʻere ānei hōʻē poroʻiraʻa, mai te peu e poroʻiraʻa hopeʻa, pēneiaʻe mea teimaha te reo o te Atua mā te parau e faʻaineine, ʻua here mā. Faʻaineine i teie taime nei. ʻEita tātou e nehenehe e haʻamāʻua faʻahou i tō tātou taime i roto i te mau ʻohipa o teie nei ao. Nō reira, haʻaferuriraʻa mai, haʻaferuriraʻa teie nā tātou i teie mahana. ʻIa ʻore tātou e rave i te tahi faʻaotiraʻa pāpū, hōʻē faʻaotiraʻa nō te tuʻuraʻa i te Atua i tōna vairaʻa mau, ʻeita tātou e fānaʻo i te mau ʻohipa faʻaoraraʻa a te Atua. Nō reira, tautururaʻa ia ia tātou i te mau feiā atoʻa tei faʻaroʻo mai nei. ʻA faʻaineine ia tātou, ʻa faʻaineine tō tātou ʻutuāfare, ʻa faʻaineine tātou i tō tātou mau taʻata tupu, haʻati noa aʻe tātou. Mai te peu e parau poro hopeʻa teie nā te Atua, e au atoʻa ia ia tātou ʻia haʻapāpū i tō tātou tiʻaturiraʻa iāna i teie mahana. ʻIa ʻore anaʻe, e fifi tātou, e fifi tātou. Nō reira, faʻaitoitoraʻa teie nāʻu iho, nāʻu iho teie nei parau faʻaitoitoraʻa. Tae noa atu i tōʻu nei ʻutuāfare, e te mau ʻĒtārētia atoʻa tāʻu e haʻa nei. Nō tātou atoʻa rā, nō tātou atoʻa rā. Nō reira, faʻaitoito ana, faʻaitoito. Terā rā, terā ia te tahi manaʻo, vahine Adeline, te parau nō taua roto ra, ʻo Ietu Metia. E au tātou e tuʻu ia Ietu Metia i rōpū i tō tātou oraraʻa. ʻEiaha tātou e tuʻu iāna i te hiti, ʻaore rā i muri mai tātou, e tuʻu rā tātou i roto ia tātou. Nāna e arataʻi ia tātou. Nāna e faʻaoti ia nō tātou. Nāna e hōroʻa mai te ʻohipa nō tātou. Nāna e faʻaʻite ia tātou i te mau parau maitaʻi tā tātou e nehenehe e parau. ʻIa ʻore anaʻe, e parau noa tātou i te mau parau tano ʻore. E tuʻu rā tātou i nā mua roa. I taua roto ra, tei poiete te fenua e teie nei, te fenua e te raʻi e te fenua. Tei faʻaineine atoʻa te ʻēʻa nō tātou. ʻOia ia te parau mau, te ora. Nō reira, faʻaitoito ana ia tātou i roto i te mau arataʻiraʻa a te Atua. Māuruuru. Māuruuru ʻorometua, māuruuru tō ʻoe haʻapāpūraʻa mai nā roto i te Itaia pene 40 ʻīrava 26, tē nā ʻō ra ē, ʻa nānā i tō mata, ʻa nānā i tō ʻoutou mata i niʻa, ʻeiaha nō te mātaʻitaʻiraʻa i te fētiʻi, e te ʻāvaʻe, e te mahana, nō te mātaʻitaʻiraʻa rā, e nō te faʻahanahanaraʻa i tei hāmani i te reira mau mea atoʻa. ʻOia hoʻi, nō te faʻahanahanaraʻa i te Atua, te Atua poiete. Māuruuru te haʻapāpūraʻa mai ē, ʻo Ietu, ʻo Ietu taua roto ra, e ʻo Ietu i te taime ʻa poietehia ai teie nei fenua, tiʻo atoʻa ʻōna, e Atua atoʻa ʻōna. Māuruuru, haere tātou i teie nei te taeaʻe Sam, i te Roma pene 1 ʻīrava 20. E aha tā te ʻīrava e hinaʻaro e haʻapāpū mai tātou i ʻō nei? Māuruuru, nō reira, mea maitaʻi atoʻa tātou ʻia taiʻo roa te ʻīrava, Roma pene 1, ʻīrava 20. Tē nā ʻō ra, te mau mea hoʻi nōna e ʻore e tiʻa ʻia hiʻo ra, tē ʻitehia pāpūhia nei ïa i te mau mea i hāmanihia nei, mai te hāmaniraʻa mai ïa o teie nei ao, ʻoia hoʻi tōna ra mana hope e te Atua ra, ʻaita atu ra ʻo rātou e ʻōtoheraʻa. E aha te mau mea tā tātou e ʻite nei, haʻati ai tātou e vai nei roto i te arataʻiraʻa a te Atua. E roa mai vau te hiʻoraʻa nō te mahana tā tātou e parau ra, e tiʻa mai ʻōna i te hitiʻa o te rā, e tāpeʻa atu i te toʻoʻa o te rā. Te parau nō te mahana, e ʻama ʻoia te mau taime atoʻa, 24 hora i niʻa i 24 hora. E ʻahia tenetere, ʻahia uʻi teie teie rāmepa tā te Atua i haʻamau i roto i te reva, e tūrama nei tō tātou nei ao. ʻAita ʻōna e mouraʻa, ʻaita ʻōna e faʻaearaʻa. Te piti o te hiʻoraʻa, te mau fetiʻa o te raʻi. E taime ao paha, ʻaita tātou i ʻite ra te ʻanaʻana o te fetiʻa, mea tē ʻanaʻana mai ra ʻoia, tē fāriʻi ra ʻōna terā māramarama nō roto mai te mahana, e tē ʻama noa mai ra te mau fetiʻa, i roto i te taime, i muri mai i tō tātou paraneta, tei roto rātou i te taime pō, tē ʻama ra te reira. Mea te tahi atoʻa ra hiʻoraʻa tāʻu e tāpeʻa mai, te parau nō te moana. ʻAita hōʻē taime ʻōna e faʻaea ʻōna mai teie ʻamuraʻa mā, ʻaita ʻōna e haʻutiʻuti aʻe. Tē haere ra mataʻare, te tahi vāhi, te tahi vāhi, tei roto noa rātou i te ʻohiparaʻa. Te Atua terā e arataʻi ra, tā te Atua i arataʻi ra ia rātou, i roto i te oraraʻa teie nei ao. Teie nei, ʻia hiʻo mai, ʻia hiʻo vau te Atua, ʻAita ʻōna i roto i te ʻohipa i hāmanihia, ʻo ʻōna rā tē hiʻopoʻa nei, tē ārai nei te mau mea atoʻa tāna i hāmani. E nō reira, e hinaʻaro vau e rave mai te ʻīrava manaʻo hopeʻa nōʻu, i roto i te Taramo, Taramo 100. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 2, e haʻamori iā Iehova mā te ʻoaʻoa, e haere mai i mua i tāna aro mā te hīmene. ʻIa ʻite hoʻi ʻoutou, e ʻo tātou atoʻa, ʻo Iehova anaʻe ra te Atua, nāna tātou i hāmani, e nōna hoʻi tātou, e taʻata nōna, e māmoe nō tāna ra ʻāua. Te reira te piʻiraʻa tā te Atua e faʻatae mai ra iā tātou, e haʻamori tātou i te Atua poiete, te Atua ra iā Iehova, ʻo tē hōroʻa roa mai i tāna tamaiti fānau tahi, e faʻaora ra ia tātou, ʻia ʻore ʻia pohe te feiā e faʻaora iāna ra, ʻia noaʻa ra te ora mure ʻore. Nō reira, ʻaita atu tō tātou hiʻoraʻa, ʻo Ietu Metia, Ietu Metia i faʻatataurohia, tei pohe, tei tuʻuhia i roto i te menema, te mana roa o te Atua, ʻua faʻatiʻa mai iāna mai te pohe mai, e ʻo tē hoʻi i niʻa i te raʻi, ʻo tē fafau mai, e hoʻi faʻahou mai ā ʻoia. ʻAita atu e tiʻaturiraʻa, ʻaita e haʻapūraʻa, e nehenehe e tiʻa ia tātou ʻia ʻimi i te tahi vāhi ʻē atu. Tei roto anaʻe iā Ietu, e ʻo Ietu, e ʻitehia ʻōna i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa, te parau o te Pīpīria. ʻAita ʻōna e tahito, e tē vai mana noa ia ʻōna, mai te Tenete mai ā, e tae roa atu i te ʻApotarupo, ʻo tā tātou ia e heheu nei, e tuatāpapa nei, e arataʻi ra ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa pae vārua i te fenua nei. E tae roa atu te mahana, tāpeʻa atu ai paha tō tātou taʻotaʻo, ʻaore rā, tae roa atu te mahana, e hoʻi mai ia Ietu. Haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i roto i te tīaʻiraʻa, e roto i te heheuraʻa, e te haʻamoriraʻa i te Atua mana, ʻo Iehova. Māuruuru te taeaʻe Anselme, tē tae atoʻa ra tātou i te pae hopeʻa o tā tātou nei faʻanahoraʻa nō teie nei poʻipoʻi. Nō reira, ʻoutou tē faʻaroʻo mai, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou i teie nei mahana, e ʻia tauturu mai ia ʻoutou nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, i te māramaramaraʻa i tāna arataʻiraʻa, i roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa. ʻIa nehenehe tātou ʻia tauturuhia nā roto i te reira, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. ʻIa ʻite tātou ē, e au tātou ʻia haʻamori i te Atua poiete. I te Atua ʻo tei poiete mai i teie nei ao, mai te faʻaʻitehia i te puta mātāmua o te Pīpīria, ʻoia hoʻi te Tenete. Tōna mana rahi, tōna mana rahi, tōna pūai, te hanahana i tōna poieteraʻa i teie nei ao, e hitu noa mahana. Mai tāna e faʻanaho maitaʻi, e ahiahi ihora, e ao aʻera, ʻo te mahana mātāmua ia. E tae roa atu i te hitu te mahana, ʻua faʻaea ʻoia i tāna mau ʻohipa tāna i rave. ʻUa faʻaea, ʻua haʻamaitaʻi, e ʻua haʻamoʻa. E tē faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai nei ia tātou i roto i te ʻApotarupo, ʻoia hoʻi te puta hopeʻa o te Pīpīria. ʻAita faʻahou ā e puta faʻahou i muri mai i te Pīpīria, i rāpae au mai te ʻapi, ʻaita ia. Teie te puta hopeʻa, e tē faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ra. E hōʻē teie poroʻiraʻa rū, ʻo tāna i tono mai nā roto i te merahi. Hōʻē poroʻiraʻa rū, e taua ʻevaneria mure ʻore ra, ʻo tāna i hinaʻaro ʻia porohia, pororaʻa rū, e pororaʻa hopeʻa i tō te ao nei, nō te mea ʻua ʻite pauroa tātou ē, tē haere nei teie nei ao i tōna hopeʻaraʻa, i te hopeʻaraʻa o tōna ʻāʻamu. E tē faʻaitoito mai nei ia tātou, tē faʻaitoito mai nei ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia mataʻu, ʻeiaha ʻia riʻariʻa, ʻia mataʻu rā i taua Atua ra, ʻia ʻoaʻoa i roto i taua Atua ra, ʻia faʻahanahana atu iāna e ʻo ʻōna anaʻe, nō te mea, ʻua tae te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. ʻĀmene. E au tātou ʻia haʻamori iāna, ʻoia hoʻi ʻo tei hāmani i te raʻi, te fenua, te tai, e te mau pape pihaʻa ra, mai tei faʻahitihia i roto i te puta mātāmua o teie nei Pīpīria, ʻoia hoʻi te Tenete. Terā rā, hinaʻaro e hōroʻa atu hōʻē taiʻoraʻa nā tātou, nō te mea i teie nei ao, e piti noa ʻēʻa tā tātou e haʻapaʻo. ʻĀpeʻe ānei tātou, haʻamori ānei tātou i te Atua poiete, ʻaore rā, haere tātou i te tahi ʻēʻa. Nō te mea tē vai atoʻa ra te parau tohu i te tahi ʻēʻa. Tē nā ʻō ra paʻi te parau ia nā merahi, a te toru o te merahi. Tē parau ra ē, ʻo tei haʻamori i te puaʻa e tōna ra hōhoʻa. E tō roto ia i te ʻApotarupo pene 14 ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻua peʻe mai ra te toʻotoru o te merahi ia rāua ra i te piʻihuaraʻa te reo ē, ʻo tei haʻamori i te puaʻa e tōna ra hōhoʻa, e tei iāna te tāpaʻo, tei niʻa i tōna rae, e ʻaore rā i te rima, e inu ia ʻoia i te uaina faʻariri a te Atua ra, ʻo tei niniʻihia mā te ʻānoʻi ʻore i roto i te ʻāuʻa riri nāna ra, e ʻua haʻamāuiuihia ʻoia i te auahi e te toferi, i mua i te aro o te mau merahi moʻa ra, e i mua hoʻi i te aro o te ʻārenio ra. Nō reira, mau hoa here, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai ra, e au ʻia feruri maitaʻi, mai te peu e parauhia ra pārahi, pārahi pāpū, e aro i te hōʻē māʻitiraʻa pāpū. Te Atua poiete ānei, ʻaore rā teie puaʻa e parauhia ra e mea poiete noa hia teie puaʻa, ʻua ʻite tātou i tōna ʻāʻamu. Tei ia tātou tātaʻitahi te māʻitiraʻa. Nō reira, ʻorometua, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo hopeʻa, hou tātou faʻaoti ai? ʻAita e manaʻo hopeʻa, maoti rā, faʻaitoito anaʻe, faʻaitoito anaʻe i te rave i te faʻaotiraʻa nō tō tātou Atua ʻo Ietu Metia. Māuruuru. Nō reira ʻoutou tē faʻaroʻo mai ra, ʻia maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie mahana, e nā tō tātou ʻorometua ia e faʻaoti mai i tō tātou nei pureraʻa hopeʻa. Māuruuru. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Fatu, māuruuru maitaʻi nō teie nei haʻapiʻiraʻa nā mātou, nā tātou, māuruuru atoʻa nō tā ʻoe poieteraʻa, tē ʻite ra mātou e mea faufaʻa mātou i roto i teie poieteraʻa. E nō reira tē faʻahoʻi atu nei mātou i te hanahana, te tura, e te moʻaraʻa, iā ʻoe te Atua poiete. Mātou mea poietehia, ʻo ʻoe rā, ʻaita ʻoe i poietehia. Nā ʻoe rā i poiete ia mātou, nā ʻoe i ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia ʻite mātou, ʻia māramarama mātou, ʻia tiʻaturi mātou i tō ʻoe nei aro, i tō ʻoe nei mana hope. Nō reira, haʻamaitaʻi mai ʻoe i te mau feiā atoʻa i roto i teie nei haʻapurororaʻa o te reo te tiʻaturiraʻa, tae noa atu tei mātaʻitaʻi nei mai ia mātou nā roto i teie mau rāveʻa natirara, e ʻia tīaʻi mai iā ʻoe ia mātou i te roaraʻa o teie mahana, e haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe i tō mātou mau ʻutuāfare tātaʻitahi. Tā mātou ia pure, fāriʻi aroha mai, e faʻaʻore mai tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene.